APHLC Hamren Municipal Board keparlo ward number 1 pen kedamtang MP kilik kehaidun ning arong pen kecho ajaimek kedeng along me kangni pon. Hamren Town Committee amen larthusi nonke Hamren Municipal Board pusi ko-an ajakong kethe kemelone National Party Congress ahut pen non BJP nangcharidet aphi anta rong Karbi arong arat thangnat akechelar theklongle. Ketheklongji kalisi HSLC pen HS lapen graduation kachepale un atum anta sorkar along chokomar anghoi kepek mate kelongdun aphai iri chimun chihisap detta unlo. Tovar melang hemrit pen kechenglok sorkar pen kipi ason amung do-an ta kipi kepachingbar kavedet ajok Hamren Ward number 1 Rong Karbi polling station along National Party kehai ningkan ingkoi sose kesung kachechak dun dor ajok asai jokje All Party Hills Leader Conference thihek pen APHLC along chepa-okdunlo. Anparta BJP aphan arlo pen aning kachethe kave ning kedokde chepaklangdak haihe setame arlo arlo pen ador keso avote APHLC aphan jokdunsi MP kilik kelakha mesen kehai angthek klanglo. Rong Karbi polling station along kadokave voter list along aphai kelong bang 402 angbong APHLC pak 160 chepalongsi BJP aphan pak 52 pen chepahaipon. Laso along BJP 108, Congress 78, ASDC bang 33, GSP 13, NOTA pen pak 10 vote aphai chethaksi kechengsi APHLC Regional Party kachahaithu pen puthot kevangji Town Committee kilik kebi along kachepahaidun-etji aphan me kangni ahut chingki chethan chepere pon unti. Labangso amei along Rong Karbi polling station APHLC committee kongchunbang Washington Kramsa mei chepahemphu ponsi alohi manpeng pen kachetongdun Hamren Town Committee APHLC meiphu Cleaningson Ronghang pen kongchunbang Tenison Timung atum chetongdunsi ardi dojot alamthe than pen aning pathedun. Lo kacharli kethek atum ta dopik seta ladak voreng avarsai long-onde pen hini abangke ladak kachongdat avarsai available ta longle lapen ladak hemso amukha la kachongdat chot atum si ke-onglo jasemet ladak seta hemso amukha ta kelong-onde pen chenglok lasi ke-ongdung a-voters abangke APHLC aphan nangkejok abangke ongdunglo pusi hai ta haidetlo pusi thik ason athaksi pini abangke ning karong angthek isi kehai akhana ta kecholo lapen ako next town committee election ta ladak Varnong 1 abangke dak BJP atum achethe nangvangdun un-elo ladak abangke. La white dak pensi pachinglong tom ha. Halapu APHLC Hamren Constituency Committee dunmeiphu Birsing Terang sitame kachopha ateng chetongdunsi jumesen ning kapethe alamthe jaipon. Lasi ladak sitame ko-an pen ne atheke ASDC kehai pen non anta haihepin lang regional ke non kehai chenglang, National Party atum ladak ningkan ingkoi ra hini kethom ladak chepahemphu ponlo. Lapen non APHLC ako haithulo lapen non pen abangke haiverpo pusi nelitum ningthepar. Hamren pen Daniel Enghi, Karbi Anglong Live.